كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тафсир дӀадуьйцуш ду, иншааллахӀ, къинах. أستعيذ بالله. يا أهل الكتاب, хӀай жуьгтий, аьлла, قد جاءكم رسولنا, сан пайхамар веана шуна, يبين لكم, шуна шун дин билгалдоккхуш, разъяснять деш, على فترة من الرسل. على فترة من دون الرسل, иштта маьӀна ду, кху фатра цхьа промежуток времени ю, то есть пайхамарш ца бохуш, промежуток, йоккха промежуток яьллачул тӀаьхьа вайтина вай иза, Ӏийса пайхамар дӀаваьллачул дукха хан яьлла, за 500 лет. То есть цундела боху على فترة من الرسل, то есть веана ву шуна дукха йоккха промежуток яьллачул тӀаьхьа, من دون الرسل, луш санна ду иза, пайхамарш боцуш. أن تقولوا, то есть ألا تقولوا, иштта маьӀна ду кху, ما جاءنا من بشير ولا نذير. Аша ца алархьама, тхуна диканца кхаъ боккхуш я жоьжахатех ларло бохуш цхьа а веана вац аша ца алархьама. فقد جاءكم بشير ونذير, шуна веана, шуна кхаъ боккхуш верг, шуна кхерам тосуш верг. والله على كل شيء قدير, АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш ву. أي يا معشر اليهود والنصارى, хӀай жуьгтий, аьлла, لقد جاءكم محمد عليه الصلاة والسلام, пайхамар веана шуна, يوضح لكم شرائع الدين, шуна шун динехь долу законаш разъяснять деш, على انقطاع بعثة الرسل. То есть пайхамарш бахкийтар дӀахаьддачул тӀаьхьа боху санна ду иза. وهي 560 سنة. То есть 560 лет дара боху. Ӏийса пайхамарна, элчанна юкъахь 560 лет. كانت بين عيسى ومحمد, то есть цара шаьш хилла Ӏийсана, Мухьаммадна юкъахь, وانقطاع الوحي, وانقطاع الوحي, то есть вахью дӀахаьдда долчу хенахь иштта веана шуна, то есть дӀахаьддачул тӀаьхьа веана шуна пайхамар, حتى عم الجهل وطم. Так что и жахӀлу массо а хӀума чу лаьттира, وطم, тӀех хьенаш яра боху ду иза, иза хенахь веана иза. وقد أرسلنا لكم الآن خاتم النبيين, хӀинца ас шуна тӀаьххьара пайхамар ваийтина, لئلا تقولوا, аша ца алархьама, ما جاءنا رسول, тхуна пайхамар веана вацара, يبشرنا وينذرنا, тхуна кхаъ боккхуш, тхуна кхерам тосуш, ويبين لنا شريعة الله الحقيقية, тхуна билгалдоккхуш АллахӀан долуш долу нийса закон. فقد جاءكم البشير والنذير, и аша бохург веана шуна, кхаъ боккхуш верг, кхерам тосуш верг. فلم يبق لكم حجة ولا عذر, шуна тӀаккха цхьа а оправдание, догӀа дисина яц. فلماذا تنكرون رسالته ولا تؤمنون به, хӀунда ца до аша цуьнан мисси тӀаккха, дӀа хӀунда тоьтту аша, цунах хӀунда ца теша? والله قادر على تعذيب من عصاه, АллахӀ ницкъ болуш ву шена Ӏеса хиллачунна Ӏазап дала. وإثابة من أطاعه, шена муьтӀахь хиллачунна мел бала ницкъ болуш ву иза. ثم حكى تعالى طرفا عن قبائح اليهود وعنادهم. Цул тӀаьхьа цхьа агӀо хьахийна, цхьа дакъа хьахийна АллахӀо жуьгташийн боьхаллаха, церан упрямствох. حتى مع نبيهم موسى الكليم. Шайн пайхамарций церан, الكليم, Делаца къамел деш ву боху ду, то есть цуьнций церан хилла. حيث يقول تقدست أسماؤه, АллахӀо боху, وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. И вот, элира Мусас шен къоме: ХӀай нах, аша дагадаийта АллахӀо шуна дина долу ниӀмат, шух шуна юкъара пайхамарш бинера Цо, шух паччахьаш бинера Цо, шуна цхьанне ца делларг дала деллера Цо. أي اذكر يا أيها الرسول للناس, хӀокху нахана хьахаде, хӀай Делан элча, حين قال موسى لقومه, Мусас шен, и хан хьахе, Мусас шен къоме аьлла хан ю иза: يا قوم تذكروا, хӀай нах, дагадаийта, نعمة الله العظمى عليكم, АллахӀа шуна дина долу уггар доккха ниӀмат. حين جعل الأنبياء فيكم من أولاد يعقوب, Цо шуна юкъахь пайхамарш бинчу хенахь, من أولاد يعقوب, Якъубан берашха, وجعلكم تعيشون آمنين في أوطانكم, шу дадинера Цо Ӏаш паргӀата шайн махкахь. كالملوك في الترف والنعيم, паччахьаш долуш санна, في الترف والنعيم боху цхьа роскошь боху ду иза. بعد أن كنتم عبيدا تحت حكم فرعون, шу лайш хиллачул тӀаьхьа ФирӀавнан хьукман кӀелахь. فهي نعمة جليلة، نعمة الحرية والاستقلال. Иза чӀогӀа ниӀмат ду, иза хӀун ниӀмат ду аьлча, ниӀмат ду иза свобода и истикълал, хӀо цунах. Ша дӀакъастар ду иза. ХӀо цхьа кхечунах дӀакъастар. ГӀазкхийн маттахь дош дицделира суна. Независимость ду, короче. وآتاكم, то есть АллахӀа дала делла шуна, ما لم يؤت أحدا من العالمين, Ӏаламашкахь цхьанне ца делларг. من فلق البحر, то есть делларг хӀун ду, من فلق البحر, то есть тара ду море бекхар, уьш дехьа болчу хенахь. وتذليل الغمام, царна тӀе марха тасар, вай Бакъара чохь ма дийццара. То есть уьш иза пустынехь лелачу хенахь марха шоьчу хилла АллахӀа царна тӀе латтош. وإنزال المن والسلوى, и ман, и салва бохуш долу даар царна доссадар, مما خصكم به ربكم من الفضل والإنعام, то есть АллахӀа уьш хьакъастина болу хӀуманах дара, шайн диканца, шайн ниӀматца. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. ХӀай нах, шу Байтул-Макъдис ду, хӀокху дуьйцург Иерусалим чу гӀо, الأرض المقدسة, святая земля бохург ду иза. АллахӀа шуна дазийна долу, тӀаккха букъаш ма тогӀа бохург ду иза, فتنقلبوا خاسرين, аша букъ тогӀахь, эшам баьккхина юхадерзинчех хир ду шу боху. أي ادخلوا أرض بيت المقدس, то есть Иерусалим латта чу гӀо, الأرض الطاهرة المباركة, то есть цӀена долуш долу беркат латта чу гӀо, التي وعدكم الله بدخولها, АллахӀа шуна ваӀда дина, обещание йина латта ду иза, шу чу гӀур ду аьлла. إن جاهدتم في سبيل الله, аша джихӀад дахь Делан некъахь. وقاتلتم الجبارين, аша великанашца чохь беш боя баяхь. ولا ترجعوا مدبرين, тӀаккха букъ тухий юха ма довла, خوفا من الجبابرة, иза великанашах кхераделла. فتخسروا عزكم ودينكم, тӀаккха шайн сийлалла, шайн дин дойур ду аша, нагахь санна юхадовлахь. وعدهم بالعز والنصر والغلبة على الأعداء. АллахӀа дош делира царна сийлалла, гӀо, тӀаккха царна эша толам хир бу аьлла мостагӀашна тӀехь. إن هم قاتلوا الجبارين, цара цаьрца тӀом бахь нагахь санна. وجاهدوا في سبيل الله, Делан некъахь цара джихӀад дахь. ولكن ماذا كان جواب أولئك الأشقياء الجبناء؟ ТӀаккха, амма хӀун ответ хилира иза декъаза, и трусашна хӀун ответ хилира? قالوا, цара элира: يا موسى, ай Муса, إن فيها قوما جبارين, цу чохь цхьа онда нах бу, وإنا لن ندخلها, тхо цу чу баккъал цӀа гӀур ма дац, حتى يخرجوا منها, уьш цу чуьра арабовллалц. فإن يخرجوا منها, уьш арабовлахь, فإنا داخلون, тӀаккха тхо чу гӀур ду. أي قالوا معتذرين بضعفهم. Шайн гӀийлалла ялхош, оправдываться деш, как бы, цуьнца царна элира цара, مصرين على المخالفة, шайн элчан дуьхьал бовлар тӀехь къар ца луш, элира цара: إن فيها جبابرة, цу чохь, إن فيها جبابرة, цу чохь цхьа великанаш бу, онда нах бу, لا نستطيع مقاومتهم, царна дуьхьал довла ницкъ бац вайгахь, ولا قدرة لنا على قتالهم, цаьрца тӀом бан ницкъ бац вайгахь. فإن خرجوا منها وسلموها لنا من غير قتال دخلناها. Нагахь санна уьш цу чуьра арабовлахь, тӀом ца беш царна и вайна хьалахь, тӀаккха чу гӀур ду вай боху цара. وهذا يدل على طبيعة اليهود. ХӀокхо вайна гойту и жуьгташий, церан природа гойту вайна боху. ألا وهي الجبن والهلع. И хӀун ю аьлча, иза трусость ю, тӀаккха кхерар ду. والخوف والفزع, иза маьӀна лара мегаш ду. وأنهم لا يريدون القتال, тӀом бан царна ца лаар гойту, وإنما ينتظرون, цара собар до, أن يسلم لهم القوم ديارهم على برد الماء. Уьш собар деш бу, цара просто собар до, наха шайна шайн цӀенош хьадаллалц على برد الماء, просто так бохург ду иза. Цхьа тӀом боцуш, хӀума доцуш. ليدخلوها آمنين مطمئنين, цу чу бахархьама маьрша болуш, паргӀат болуш, то есть хьалур и цхьаммо лур ма яц. КхидӀа боху: ومن الذي يسلم وطنه لعدوه دون قتال, мила ву тӀаккха шен мохк дӀалур берг, тӀаккха шен мостагӀчунна тӀом ца беш хьалур ду. وهنا يظهر على الساحة شخصان مؤمنان, тӀаккха хӀокху меттехь ши муъмин стаг гучуволу боху, ши личность гучуйолу, يستجيبان لدعوة موسى, Мусан даӀватан жоп луш шиъ ву и шиъ, وينصحان القوم بعدم الفزع والخوف, тӀаккха шайн къомега насихьат до цара шимма, кхера ма кхера аьлла, فإن من كان الله معه, мила валахь АллахӀ шеца верг, لا يخشى أحدا من الناس, цхьана а адамах кхоьруш хир вац иза. قال رجلان من الذين يخافون, шина стага элира Делах кхоьручарах, Делах кхоьручарах шиъ вара шиъ, أنعم الله عليهما, АллахӀа шайна дика дина ши стаг вара шиъ, ادخلوا عليهم الباب, иза неӀар чу гӀо царна тӀе. فإذا دخلتموه فإنكم غالبون, шу цу чу гӀахь, иза неӀаре чу гӀахь, аша толам боккхур бу, элира цара. أي قال رجلان مؤمنان, шина бусалба стага элира, من الذين يخافون الله, Делах кхоьручарах вара шиъ, ويتقونه, тӀаккха иштта и бохург ду иза, في مخالفة أمره, то есть Делах кхоьруш бара уьш, цунна дуьхьал, Делах кхоьруш нахах кхоьручарах бара уьш, цуьнан амрана дуьхьал бовларх кхоьруш берш бара уьш. أنعم الله عليهما بالإيمان. Ийманца шайна АллахӀа ниӀмат дина ши стаг вара шиъ. ورباطة الجأش. رباطة الجأش бохург спокойствие бохург, то есть спокойствие шайна елла шиъ вара шиъ. يا قوم لا تخافوهم. ХӀай нах, ма кхера церах, ولا يهولنكم عظم أجسامهم. Церан догӀмаш даккхий хиларо кхера ма дойла шу, فأجسامهم ضخمة, церан догӀмаш даккхий ду, وقلوبهم ضعيفة, церан дегнаш слабый ду. فإذا دخلتم عليهم باب المدينة, иза город неӀаре йолуш шу царна чу гӀахь, وواجهتموهم بغتة, шу царна резко царна тӀекхетахь, فإنهم سينهزمون أمامكم, шуна хьалха оьшур бу уьш, وتتغلبون عليهم, аша уьш эшор бу, والله يلقي في قلوبهم الرعب, АллахӀа церан дегнаш чу кхерам тосур бу. وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين, Далла тӀе болх билла шу нагахь санна бусалба далахь. Ай, кхидӀа аьлла, цара аьлла ду, цаьршимма аьлла ду иза. أي وعلى الله وحده فاعتمدوا, АллахӀан цхьанна тӀе болх билла, فإنه ناصركم, и шуна гӀо дийр дерг ву, إن كنتم حقا مؤمنين, шу нагахь санна муъмин нах далахь баккъала. فالعبرة ليست بالقوة ولا بالكثرة. Вай тидам бан безаш дерг ницкъ а я дукха хилар дац, ولكن بالعون الإلهي, амма тидам бан безаш дерг хӀума АллахӀегара гӀо ду. АллахӀегара гӀо нийсачунна хуьлуш ду, нийсонна дуьхьа волчунна. ولننظر إلى جواب اليهود الشنيع لنبيهم موسى عليه السلام. Хьовсий вай хӀинца и жуьгташа делла долу доьху жоьпе шайн пайхамаре Мусага. قالوا, цара элира: يا موسى, хӀай Муса, إنا لن ندخلها, тхо цу чу цкъа а гӀур долуш дац, أبدا ما داموا فيها, пока они там. فاذهب أنت وربك, хьо хьан Дела дӀагӀо, فقاتلا, аша шинна тӀом бе, إنا هاهنا قاعدون, оха хӀокхахь собар дийр ду, хьежам дийр ду тхо. أي قال أولئك السفهاء يا موسى, иза Ӏовдалчу наха элира: хӀай Муса, إنا لن ندخل أرض الجبابرة, и онда нах болчу латта тхо гӀур дац, بحال من الأحوال, цхьана а агӀор, то есть по-любому гӀур дац, ما داموا في تلك الأرض, уьш иза латтехь мел бу, то есть Байтул-Макъдис. فلا تجهد نفسك معنا, хьо эрна кӀад ма ло тхо къарда гӀерташ. واذهب أنت وربك فقاتلاهم, хьо хьан Дела дӀагӀо цаьрца тӀом бе, فنحن قاعدون في أماكننا ننتظر النتيجة, тхо хӀокхахь тхайн меттехь хьежам дийр ду, результат хӀун хуьлу. وهذا إفراط منهم في العصيان, хӀара церан Ӏесаллехь тӀехбийлар ду хӀара боху. مع سوء الأدب, гӀиллакх ца леладар царний, بعبارة تقتضي الكفر. То есть цхьа къамелашца ду церан иза, تقتضي الكفر. То есть куфралла тӀе вуьгуш къамелаш ду-кх цара динарш. والاستهانة بالله, АллахӀ атта хетар, ونبيه موسى عليه السلام, шайн пайхамар атта хетар ду царна, иштта дешнашца дина цара, и церан Ӏийсана тӀехбийлар иштта хилла ду. كما أن فيه الوقاحة في الخطاب. ТӀаккха шайн къамел дарехь наглость ю цигахь бохург ду иза. ولنقف لحظة يسيرة, цхьа жиммал хенан вай совцар ду, совций вай, أمام هذا الجواب الشنيع من اليهود. ТӀаккха хӀокхара делла долу боьха жоьпана хьалха жуьгташах, то есть цара делла ду иза, لنبيهم الكريم موسى ابن عمران, шайн пайхамаре цара делла долу, Ӏимран кӀант Муса ву иза, ولنقارنه, тӀаккха вай сравнить дай иза, بجواب صحابة النبي الكرام, тӀаккха элчан асхьабаш, лераме асхьабаш делла долу жоьпаца, حين دعاهم رسول الله لقتال المشركين في غزوة بدر, элчано уьш кхайкхинчу хенахь мушрикнахаца тӀом бан Бадр гӀазотехь, حيث قالوا, цара аьллера: يا رسول الله, хӀай Делан элча, سر بنا على بركة الله, тхоьцийна дӀагӀо Делан беркат тӀехь. فوالله لو خضت بنا البحر لخضناه. Хьо тхоьца, оха дуй ма бу хьуна, хьо тхоьца цхьа море чу ваьлча, خاض يخوض, لخضناه معك, хьоьций тхо чу довр ду хьуна, ما تخلف عنك منا أحد, хьуна цхьа а тӀаьхьа вуьсур вац хьуна тхоьх. لا نقول لك كما قال بنو إسرائيل لنبيهم موسى, оха эр дац хьуна хьоьга, бану Исраил шайн пайхамаре ма-аллара Мусага: اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون, и оха эр дац хьуна, ولكن نقول, амма оха эр ду хьуна: اذهب أنت وربك, хьо, хьан Дела дӀагӀо, فقاتلا, аша шимма тӀом бе, إنا معكما مقاتلون, оха шуьцийна тӀом бийр бу шуна. أين هذا الجواب البديع من جواب اليهود الشنيع؟ Мичахь ду хӀара чӀогӀа ответ жуьгташийн боьха ответте хьаьжча? Мичахь ду ответ? Ма йоккха разница ю цаьршинна юкъахь бохург ду иза. ХӀара достоверный хьадис ду. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي. ТӀаккха Мусас элира цара и аьлча: «ХӀай сан Дела, ас со сайн дегӀах бен отвечать долуш вац, وأخي, то есть ХӀарун, иза шен дегӀах бен отвечать долуш вац. فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين, тхуна юкъахь къастам бе, тхуна хӀокху фасикъ нахана юкъахь тхо дӀасакъастийна», бохург ду иза. أي قال نبي الله موسى, тӀаккха Делан элчано Мусас элира, معتذرا إلى ربه, бехказвелла шен Делега, متبرئا, цӀанлуш, من جواب أولئك السفهاء, иза Ӏовдалчу наха делла долу жоьпах: يا رب, хӀай Дела, إني لا أملك إلا نفسي, со сайн дегӀан бен дола долуш вац, وأخي هارون كذلك لا يملك إلا نفسه, сан ваша ХӀарун, иза шена бен отвечать деш вац, فافصل بيننا وبين القوم الخارجين عن طاعتك. Тхаьшшинна хӀокху нахана хьуна муьтӀахь хиларна арабевлла болу нахана юкъахь, тхуна юкъахь къастам бе, بحكمك العادل, хьан справедливый хьукманца. وليس مراده إلا الشكوى, цуьнан лаьаш дерг дац хьуна, إلا الشكوى إلى الله, АллахӀана шен бала белхабар бен. لينتقم له من أولئك المتمردين, цо бекхам бархьама хӀокху упрямый нахана, الخارجين عن الطاعة, Далла муьтӀахь ца хилалаш бу уьш, العاصين لله ولرسوله, АллахӀана, элчана, Мусана, то есть Ӏеса хилалаш бу уьш. قال, АллахӀа элира: فإنها محرمة عليهم 40 سنة. Баккъалла и латта, то есть Байтул-Макъдис, хьарам ду царна, то есть чубовлур бац уьш 40 лет. يتيهون في الأرض, блуждать дийр ду цара хӀокху дуьнен тӀехь, шаьш мичахь бу ца хаьаш. فلا تأس على القوم الفاسقين, са ма гатде фасикъ нахана боху, са ма гатде. تأس, أسى, кху сагаттар ду, فلا تأس على القوم الفاسقين. أي قال الله تعالى لموسى, Мусага АллахӀа элира: إن الأرض المقدسة, иза, и святой латта, محرمة على هؤلاء العصاة, хӀокху Ӏеса нахана хьарам ду, مدة 40 سنة, на 40 лет. يبقون في أرض التيه ضائعين, уьш и тийхьа латта тӀехь байабелла хир бу уьш, тийхьа пустыня. فلا تحزن على القوم الفاسقين, тӀаккха и фасикъ нахах ахь са ма гатде, والحكمة في هذا الضياع والتشرد, ТӀаккха мудрость хӀорш иштта байабелла хуьлу, уьш иза 45 цигахь блуждать деш. То есть уьш хилийтарх, иза хилийтарна цуьнан хьикмат хӀун ду аьлча, ضياع, то есть байабалар ду, تشرد лахкар ду, مدة 40 سنة, на 40 лет, أن ينقرض هذا الجيل الجبان الخانع الذي ألف الذل والمهانة تحت سلطان فرعون وجبروته. ТӀаккха цуьнан хьикмат хӀун ду аьлча, дӀаяккхара хӀара поколение, трусливый, тӀаккха охьатаьӀа хӀара поколение дӀаяккхархьама, цхьа а хӀуманна пайда йоцуша, уьш бара уьш, الذي ألف, то есть шайн марзбелла нах бара уьш, الذل والمهانة, то есть сийсаз хилар уже шайн марзделла, шайн крови дара церан. تحت, то есть марзделла яра царна ФирӀавнан сийлалла кӀелахь. Даим цо дукха охьатаьӀна уже шаьш бакъдаьлла хила деза моьттуш хилла уьш. ويأتي جيل مؤمن شجاع. ТӀаккха хьаярхьама кхин йолу поколение муъмин йолуш, борша йолуш. يفتح الله بهم الأرض المقدسة. АллахӀа цаьрца и Байтул-Макъдис хьадоккхур долуш. روي, дийцина, أنهم كانوا يسيرون الليل كله. Уьш полный буьйсанна цхьана дӀабоьдуш хилар уьш бац, иза пустынехь. فإذا أصبح الصباح وجدوا أنفسهم في الموضع الذي كانوا فيه. Ӏуьйранна бевлча, шаьш хьалха хиллачохь хилар бахара уьш. То есть готе сугӀа хьавогӀуш хилла уьш. وهذا هو التيه الذي عاقبهم الله به. ХӀара и пустыню АллахӀа шеца наказание йина йолу. وهذه القصة قصة التيه, то есть хӀара къиссата, хӀара дийцар, то есть и пустыня юьтучух дийцар, مفصلة في التوراة, Таврат чохь подробно охьадийцина ду иза, ناعية, дуьйцуш, къиссат ду иза, على اليهود عصيانهم وطغيانهم, то есть жуьгташна дуьйцу цо церан боьхалла, церан Ӏесалла, церан тӀехдийлар. ثم ذكر تعالى, цул тӀаьхьа АллахӀа хьахийна, قصة ابني آدم قابيل وهابيل. ابنين ду иза, хӀокхахь مضاف، مضاف إليه долу дера, ابني آدم. Цул тӀаьхьа АллахӀа Адамин ши кӀант къиссат дийцар хьахийна, Къабил ва ХӀабил ву и шиъ. وهي قصة ترمز إلى الصراع العنيف بين الخير والشر ونوازع الرحمة والإجرام، فقال تقدست أسماؤه. Иза дийцар ду, тӀаккха ишар еш, то есть указать деш эр ду вай, на жестокую борьбу эр ду вай, بين الخير والشر, то есть между добром и злом. ونوازع الرحمة والإجرام. ТӀаккха къийсамашна тӀе указание йо, къинхетамна, тӀаккха преступленина юкъахь йолу. فقال تقدست أسماؤه. ТӀаккха аьлла, шен цӀераш сийлахь йолчо аьлла: واتل عليهم, то есть еша царна боху дуй, تلا يتلو, واتل عليهم, иза нахана дӀадеша, хӀай Мухьаммад, عليه الصلاة والسلام, نبأ ابني آدم بالحق, бакъонца и дийцар дӀадеша, и Адамин шина кӀентан дийцар ду-кх и. إذ قربا قربانا, цара шимма жертвоприношение йира боху ду-кх иза. قربا قربانا, къурбан, цхьа любой на жертву АллахӀан дуьхьа юьйш йолу хӀума قربا йина боху ду. إذ قربا قربانا, قربا, то есть إذ قربا قربانا, цара шимма цхьа йинера, шимма цхьацца жертвоприношение йинера цара шимма. فتقبل من أحدهما, цхьаьнгара къобалдира АллахӀа, ولم يتقبل من الآخر, вукхунгара къобал ца дира иза. قال, тӀаккха къобал шегара ца динчо дог даьтта аьлла: لأقتلنك, шен вешега аса хьо вуьйр ву аьлла цо. قال, вукхо аьлла: إنما يتقبل الله من المتقين, хьо цец ма вуьйла, хьайниг къобал ца дича, АллахӀа шех кхоьруш болчаьргара бен шена дуьхьа, Делан дуьхьа динарг бен ма къобал деш дац аьлла-кх царна, со вийча хьуна нисло боху. أي اقرأ يا أيها الرسول, ахь еша, хӀай элча, على هؤلاء اليهود, хӀокху жуьгташна, الحاسدين لك, хьуна зависть йолуш болу, خبر قصة, дийцар дийца, هابيل وقابيل, то есть хӀокху шинна, ابني آدم عليه السلام, то есть Адаман ши кӀант ву и шиъ, تلاوة متلبسة بالصدق والصحة, то есть дешарца, и дешар хьан хӀоьттина долуш бакъонца, нийсонца. То есть بالحق боху ду. وذكرهم بهذه القصة. ХӀара дийцар царна дагадайта, حين, тӀаккха и хан яра иза, и дийцар, и шай случай ма ца яра, حين قرب كل واحد قربانا. Каждый шен жертву принести йинчу хенахь дара иза. فتقبل الله قربان هابيل. لصفاء نيته. ХӀабили жертва Аллахо къобалйинера, цуьнан ният цӀена хилла дера. ولم يتقبل قربان قابيل, тӀаккха Къабил, цо динарг къобал ца динера Аллахо, لأنه سخط على حكم الله, хӀунда аьлча иза Аллахьан хьукман оьгӀазвахана дера, реза ца хилла дера. قال لأقتلنك, элира цо. أي قال قابيل لهابيل, ХӀабилега Къабилс элира: سأتخلص منك بالقتل, ас хьо, хьох, короче, дӀакъаьстар ву со хьо верца. قال له هابيل, тӀаккха хӀокхо цуьнга элира: ولم تقتلني, ахь со хӀунда вуьйш ву, ولم أرتكب جرما, ас цхьа а ма вон хӀума дина ца хилча? قال, цо элира: لأن الله تقبل قربانك, Аллахо хьайниг къобалдина дера, ولم يتقبل قرباني, сайниг а ца дина дера. فقال له هابيل, тӀаккха хӀокхо цуьнга элира: إنما يتقبل الله من المتقين. أي إنما يتقبل الله ممن أخلص نيته واتقى الله ربه ولم يعارض حكم الله. Аллахо къобалдо хьенниг до, шен ният цӀандинчуннаг, Делах кхерчунгарниг а, тӀаккха Делан хьукман дуьхьал ца ваьллачунниг къобалдо Аллахо. لئن بسطت إلي يدك, ахь суна де куьг кховдадахь, то есть со верхьама, لتقتلني, со верхьама, ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك, ас сай куьг хьуна тӀе кховдор дац хьо верхьама. إني أخاف الله رب العالمين, со Делах кхоьру. أي لئن مددت إلي يدك لتقتلني ظلما, ахь суна куьг тӀе даийтахь со верхьама зуламанца, فما أنا أقابلك بالمثل, ахь динчуьнца хьуна дуьхьал вер вац со, لأنني أخاف الله رب العالمين, хӀунда аьлча со Делах кхоьруш ву, Ӏаламанашна Эла волчу. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. Суна лаьа хьо верза сан къацаний, хьайн къацаний. Хьо хила жоьжахатин чу гӀур болу нахах хьо хила лаьа суна, иза зуламхойн бекхам бу. ТӀаккха «إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك» бохучуьнгахь дуккха тафсирш дина Ӏеламнаха, хӀокхо хӀун олу хьовса вай. أي إني أريد أن أكون مظلوما لا ظالما, суна сайна зулам динарг хила лаьа со, сой зулам дина хила ца лаьа суна. فإن أقدمت على قتلي, хьо со верна тӀевагӀахь, رجعت, хьо верзар ву хьуна, بالإثم كاملا, полный кхоччуш къа латтарца верзар ву хьо, إثم قتلي, إثم аьлча дика доккху, إثم قتلي وإثم عدوانك. То есть со верна къа хир ду хьуна, суна вообще тӀегӀортарна къа хир ду хьуна боху. То есть иштта тафсир дина хӀокхо. То есть بإثمي وإثمك боху ду, بإثمي боху со верна къа ду, وإثمك боху суна тӀегӀортарна къа ду. То есть дагадаларна ду хьуна, со вен гӀортарна ду хьуна, тӀаккха хӀара ду хьуна. فتصبح من أهل النار, тӀаккха хьо жоьжахатин охӀланах хуьлуш, وذلك هو عقاب وجزاء كل ظالم. Иза массо а зуламхочун бекхам бу, عاص لأوامر الله, Делан омрашна Ӏеса хуьлуш волчун. وفي قوله إني أخاف الله, тӀаккха хӀокху дешехь إني أخاف الله бохуш долу, إرشاد لأخيه قابيل, нисвар ду, нийса некъ гайтар ду и шен вешина Къабил бохучунна, إلى خشية الله, то есть иза Делах кхерарна тӀе нисвар ду. فإن خشية الله تحول دون الإقدام على القتل, хӀунда аьлча Делах кхерар юкъадолу, стаг верна юкъадолу боху, то есть ца войту цо боху ду иза, لأن الخشية, хӀунда аьлча кхерар ثمرة الإيمان بالله والخوف من عقابه. ХӀунда аьлча и хашья бохург Делан ийман, Делах тешарх цхьа стом бу иза, цо хьайна дийрал наказанех кхерарх стом бу и боху. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. ТӀаккха цуьнан сано хьийгӀира цуьнан, хаздира цуьнан, ала мегар ду, хьийгӀира цуьнан, магийтира цуьнан шен ваша вен, тӀаккха цо вийра иза, тӀаккха эшам баьккхинчарах хилира иза. أي زينت له نفسه وحسنت. Цуьнан дегӀо хаздира цуьнан, цуьнан сано хаздира цуьнан. له قتل أخيه. Шен ваша вен. فقتله, цо вийра иза, فخسر وشقي. ТӀаккха дакъазвелира иза, خسر الدنيا والآخرة, дуьне а, эхарт а дайира цо. وفي لفظ أخيه, أخيه бохуш долу иза дешехь, بيان билгалдаккхар ду, لكمال قبح الجريمة. То есть и преступление боьхалла кхоччуш хилар, то есть шен ваша ву-кх цо вийнарг. فإنه لم يقتل عدوا أو غريبا, цхьа генара, цхьа мостагӀа вац цо вийнарг, وإنما قتل أخاه الشقيق, шен родной ваша ву цо вийнарг. وهذا نهاية الشناعة. وهذا نهاية الشناعة. الشناعة. ТӀаккха хӀара иза боьхаллехь предельный боьхалла ю-кх хӀара. أخرج البخاري عن ابن مسعود أن رسول الله عليه الصلاة والسلام قال. Бухари чохь деана хьадис ду, элчано элира аьлла: لا تقتل نفس ظلما, цхьа а са дуьйш ма дац зуламца, إلا كان على ابن آدم الأول كفل من ذنبها أو أي نصيب من الذنب، لأنه أول من سن القتل. Цхьа а адам дуьйш ма дац зуламца хӀокху дуьнен тӀехь, и Адаман кӀант Къобил ву, и шен ваша вийна. Цунах цхьа дакъа хуьлуш бен иза къинах. То есть цуьнан къа доьдуш ду бохург ду иза, хӀунда аьлча и первый стаг вийнарг и волу дела. И суннат даржийнарг и ву, так что каждый дуьнен тӀехь зуламца дуьйш мел долу адам къа ду-кх цунна доьдуш. СубхьаналлахӀ. ولم يكن هابيل, ХӀабил вацара, أضعف قوة من قابيل. Цхьа ницкъ боцуш, гӀолла слабый вацара и боху шен вешел. ولكن, амма, منعه ورعه وخوفه من الله. Амма ларваларо, Делах кхерваро юхатуьйхира иза. ولما قتله لم يدر كيف يدفنه. Цо и шен ваша вийначу хенахь и дӀа муха вуллур ца хаьара цунна, стаг дӀаволлар и цуьнан дойуш хӀума хила дац иза, цунна хӀун дийр ду хууш ца хилла цунна. ولا كيف يصنع به, ша цунна хӀун дийр ду хууш вацара иза. قال تعالى, АллахӀа боху, хӀун боху вай юхадуьйцур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.